Olu lusasazo ngqo lweendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini naze ziphambili. We have no intention to weaken the African National Congress. If anything, our task is to strengthen it. Sosiba Jikelele we-SACP uSolly Mapaila uthi asiyonjongo yabo ukwenza ethe-ethe i-ANC. Increasing trade and investment between South Africa and Angola remains our foremost objective. Mongameli Cyril Ramaphosa usindleke uxa wakhe wase-Angola umongameli João Lourenço ngenjongo zokuqinisa amatyathanga phakathi kwePitoli neLuanda. Botani Mzikantuna namhlanje livunyiwe idinga sikuphakela indaba ngolwimi lwenkobe singaphosanga maseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Unobhala Jikelele we-South African Communist Party SACP ngamafutshane uSolly Mapaila uthi abanazo injongo okanye izicwangciso zokuqhoqa umbutho we-ANC ngokuthi bawushiye kodwa bazimisela ukuncedisa ukuqinisa lo mbutho. uMapaila ibenika intetho kwinkomfa yesihlanu kazwelonke ye-SACP nebanjelwe eBoksburg eRhawutini. Usosiba Jikelele we-SACP uSolly Mapaila uthi basakhwanqisekile nangoku bobudlelwane be-ANC kunye nombutho we-Democratic Alliance. Uthi SACP ayixolanga zindlela zombutho kaKhongolose. We have no intention to weaken the African National Congress. If anything, our task is to strengthen it, not to weaken it. But comrades, this loss of electoral majority highlights two things: a deeply worrying, weakening subjective factor on the one hand, and the objective material conditions of the working class that are getting worse. In other words, we have a weak leadership at a point when the living conditions of the masses have worsened. But this is a task of the entire revolutionary leadership. It's not a blame, but it's to say, when you are a liberation movement occupying political office and exercising political power, you exercise it effectively for the interest of the people. We could not intervene to halt this deepening crisis. We could not make tough decisions and address errors that were committed within the movement, especially with the African National Congress as the epicenter, particularly in control of state apparatus, now influenced strategically even by reactionary forces. uMapaila uqhube ngokumemelela ukuba kwenziwe uphando lunzulu ngokubulawa kowayesakuba inkokheli ye-SACP uChris Hani. Uqhube ngelithi umzila kaHani uyakuhlala usisibane esinika umhlahlandlela wokulwa ucalucalulo ngokubuhlanga kweli. Amawakawaka amalungu e-EFF aqale amalungiselelo okuqala kwenkomfa yesithathu kazwelonke yonyulo yalo mbutho neyaziwa njenge-National People's Assembly ngale mpelaveki eRhawutini. Le nkomfa iza konyula iinkokheli ezintsha, ithi thaca iingxelo zombutho nezopolitiko, iphinde iqwalasele eminye yemigaqo-nkqubo yalo mbutho. Reuters bomvu zibambe inkomfa yesithathu yokonyula inkokheli ezintsha nekulindeleke iqhube eNazareth ngale mpelaveki. Ngale ntsasa uqale inkqubo yobhaliso lwamalungu abalelwa ku-2,500 naphuma kumasebe ajikelele kwilizwe naselungelweni lokuzimasa inkomfa. Ibranch yami ikwazile ukuthi imithe izinamba ezifanele zebranch oku-100 plus ukuze izokwazi ukuthi ibe ingxenye ye-conference. So we are happy ukuthi organization yethu ne-leadership yethu they resolved entweni yokuthi senze show and encourage ukuthi sikwazi ukuthi siyosebenza ngokuyikhandla ebranchini ukuze sizokwazi ukubaluleka nokwazi ukuqinisa isithunzi se-organization singenzi izinto engafanele.
Ushangase uthi ukuhlaziywa komputho kunikwa inqwalasela kwiphondo laKwaZulu-Natal nanjengoko lo mputho ungaqhubanga ngendlela incumisayo kweli phondo. Sizokhetha leadership yethu. That's why it's part of a organizational redesign. La khona sizokwazi khona ukubuka into yama sub-regional structures so that sizokwazi ukusondela close to abantu bakithi ekuhlaleni. So that sizokwazi ukusebenza sisebenza nabo very close uma bekhuluma ngama issues bengayi office le region kodwa be office le sub-region, and then sikwazi ukupave ne way forward to entweni ukuthi sizokwazi ukuthi sibe ne youth command. Sizokwazi futhi nakhona ukuthi silekelele kulabo abantu abantu abasha basemakhaya abangafundi. Namhlanje njengosuku lokuqala lenkomfa izakwaqula kumsebenzi wenziwe izinkokheli zalomputho ukukala kwinkomfa yango-2019 kukwalindileke lenkomfa yamkele inkqubo entsha eza kulandelwa ngulomputho kule minyaka emihlanu izayo ihlalutye nemingeni yomputho kwezonyulo. Obebhala kwindaba ze-SABC ndingundimphiwe Gift Nongqotho ndiseGauteng. Umongameli Cyril Ramaphosa usindleke ugxa wakhe wase-Angola umongameli João Lourenço ngenjongo zokuqinisa amatyathanga phakathi kwePitoli neLuanda. Ilizwe lase-Angola lelinye lamazwe avula ingcango zawo kumatshantliziyo enkululeko eli ngethuba kusilwa nengcinezelo. Ezinkokheli zichubisa isikhwebu nonondaba emva kwegqugule elizibambe ngapha kweRhaladiya nomdiyadiya kwezakhiwo zomdibaniso ePitoli ngalenhlazana. Ubukhulu becala kuqiniswa amatyathanga entsebenziswano kwinkalo ngenkalo. Increasing trade and investment between South Africa and Angola remains our foremost objective. South Africa must become the destination of choice for Angolan goods, products and services, and vice versa. We would like to see South African companies investing in a big way in Angola. We would like to see increased trade between our two countries. We also need to hold meetings of the Bilateral Cooperation Commission more frequently to boost economic cooperation and business exchange between Angola and South Africa in important sectors of the national life of each of our countries. Le nhlanganiso yabamongameli babini ibandakanya nabaphathiswa becabinet zabo nalabo kuzakutyikitya uthotho lwezivumelwano zentsebenziswano. Uluntu lwasebhongweni Mthathe eMpuma Koloni lumemelela kumasipala iKing Sabatha Dalindyebo akhawulezise inkqubo yokushenxisa inkunkuma edala umbhodamo kwindalo nempilo kule ngingqi. Bathi le nkunkuma iphuma ivumba elibi. Abahlali batyhola ngelithi kule ndawo kulahlwa neentsana ngoonina bakhuphe izisu, kukwalahlwa neenyama zabantu. Le ndawo yokulahla inkunkuma ifaka impilo yabantu, izilwanyana, umoya nomhlaba emngciphekweni. Ivumba eliphuma apha ayanyamezeleki. Umsi nengxolo yenye ingxaki esithe gqulu ukuhlasela abantu balommandla. Abahlali bakwathi zininzi ezinye izinto ezenzeka apha zolwaphulo-mthetho. Kungoku nje bafuna umasipala axhaphagxabhise. Jonga bhuti, le nto ndiyithetha ndililungu le-ANC in good standing. I will die being a member of i-African National Congress. But umbutho wethu uyathetha, imbono zawo zintle. But man, sidinga abantu abazawusilandelela ngezinto. Bambi ke abahlali abasweleyo bona basifumanela ukutya apha oku nje kokuba bakwazi ukusa into phantsi kwempumlo. Nawo boss bendisebenzisa bekuba ngumntu bezawutsho. Andani kuba ikhona inyama efikileyo. Abahlali bathi kuba ngaba le meko yaye kwayilo hlobo izawuchaphazeleka empilweni abantu abaninzi. Yicancer yodwa lo msilona esiwuphefumla apha. Akukho umuntu uzawukhula kule ndawo. Siza kubhubha sonke at an early age ngenxa yantoni? Ngenxa yalo doti sihlele ecaleni kwakhe apha. Lo msi to be precise. Siphefumla lento la msebusuku basilele uthuka apha endlini ngathi kuyatsha. Ingathi kuyatsha apha endlini. Umasipala waseKing Sabatha Dalindyebo uthi zininzi inzame azenzayo uqinisekisa ukuba uyayilungisa le nyewe. Processes to finalize new Qwaqwa landfill site is underway. The municipality is seriously concerned about people's health
staying there. Hence, we need it to move with speed. Ezinye izixhobo zokusebenza apha ziyabonakala kuba azisasebenzi, ukanti abahlali bathi umasipala makaxhaphaxhabhise kungokonakali. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Kwinqaku lokuqala sithe Unobhala jikelele we-South African Communist Party SACP ngamafutshane uSolima Paila uthi abanazo injongo kanye izicwangciso zokuqhoka umbutho we-ANC ngokuthi bawushiye kodwa bazimisela ukuncedisa ukuqinisa lo mbutho. uMapaila ibenika intetho kwinkomfa yesihlanu kazwelonke ye-SACP nebanjelwe eBoksburg eGauteng. Inyathelo lokuphunyezwa kwenkqubo yomhlala phansi we-Two-Pot kuthiwa lizise isiqabu kwizigidi zabasebenzi abakuxinzelelo lwezezimali nanjengoko bekwazi ukufikelela kwisiqingatha esithile semali yomhlala phantsi yabo. Kukwavakala ukuba amawakawaka abaqeshi ophula umthetho i-Pension Funds Act ngokusilela ukuhlawula imali yomhlala phantsi nangona beyitsala kubasebenzi. Inkqubo yembiza ezimbini iqale ukusebenza ngoSeptemba walonyaka. Yaphakanyiswa iCOSATU ngexesha le-COVID-19 ukuthomalalisa iingxaki zabasebenzi ababephelelwa ngumsebenzi nokunqanda abo bantyumpa-ntyumpeka ematyaleni okanye benengxaki yemali bangalahli emisebenzini kuba befuna imali zabo zomhlala phantsi. It's been a long struggle for workers, for COSATU, to ensure that our pension funds, which is workers' monies, it's workers' deferred wages, support workers both during their career and also in retirement. Emva kokuba isebenza kubhaqeke ukuba abaqeshi abayi-7,770 bebengathumeli le mali kwingxowa-mali yomhlala phantsi naxa beyitsala kubasebenzi. Elona candelo liphezulu lelezokhuseleko labucala. Nto leyo eshiya abasebenzi bevutha ngumsindo bafuna urhulumente angenelele. FEDERS is absolutely infuriated and in simple disgusted by the revelations that employers have once again reneged on the fundamental principles of ensuring that workers are able to secure their contributions in terms of their pension funds. Igunya bantu elijongene nokuziphatha kwecandelo lezimali lithi esisenzo sichaphazela kakhulu abasebenzi xa betsala kule ngxowa-mali yomhlala phantsi. We think it's better that municipalities stop making deductions from employees so that employees can make their own decisions about how they want to save. Ipalamente ithi umthetho ucace gca ngento emayenziwe kwabangawuthobeliyo. You can't have pension fund administrators behaving like Bomachonisa, charging admin fee. Is it there in the law that we passed this parliament, which was signed by the president? I haven't seen it. I-FSCA ithi ngumyingo wama-93 ekhulwini abamkela imivuzo esezantsi ukuya kwephakathi abatsala le mali. Ndingululama Matya weendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Unjingalwazi weDyunivesithi yaseKapa ufumanise ukuba izindlu zokuxhela zisebenzisa amanzi agqithisileyo xa kuxhelwa iinkukhu. Unjingalwazi Moses Basitere uthi uphando lunzulu lufumanise ukuba kusetyenziswa umyinge weelitha ezingama-25 zamanzi xa kuxhelwa inkukhu nganye. Inkukhu iseyenye yeeprotein ezithandwayo eMzantsi Afrika. Amawakawaka enkukhu axhelwa mihla le ukondla izigidi zabemi boMzantsi Afrika. Inkukhu nganye emalunga nekilogram ezine idinga ngaphezu kwelitha ezingama-25 zamanzi ukuze ilungele ukuphekwa. We are using high quality of potable wastewater, and we are discharging a lot of large volume of those wastewater from the chicken. So what we needed to do was to figure out mechanism of how we can try to discharge this possibly and also at least use the wastewater for different purposes. And the other thing that we wanted to try to do was to say, what other resources can we recover
from the post-treatment of this wastewater from the wastewater from the poultry slaughterhouse wastewater. UMzantsi Afrika uselilizwe elinqongophele ngamanzi kwaye noomasipala abaninzi bayasokola ukunika abahlali amanzi. Ngoku liyaqhutywa uphando ukuzama ukufumana ezinye iindlela zokusetyenziswa kwamanzi asele setyenzisiwe. We'll be conducting going forward to try to see if the fats can be used to produce biodiesel. That's another way so that we don't generate only treating of the wastewater, but we also generate other products. The other thing is to try to turn some of the resources that we recover to create fertilizers. And then, if we can generate other products from that would be creating what we call the circular economy, that the waste we create, we also use it at least to develop other products that can be used. Kukwaqhutywa uphando nakwindawo zokuxhela imfuyo kunye neendlela zokunciphisa ukusetyenziswa kwamanzi. Siqwelile ibhekile yendaba zentsimbi yokuqala emini into zakuthi kulo nyaka siyabuya nayo kwakhona kunyaka ozayo ka-2025 ukanti sisaqhubeka nokuniphakela eziphala phambili indaba ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa de sidibane kwakhona kamnandi into zakuthi.